Hai chini media rokno, tini belai kheno naisisini simi no chwng Simna Tomakari ADC kendro wngya khe Simna block political block committee ni bising khlaijak kwrwng kwrwng thaio thangwi chini bishes khe takhuk tei bukhuk songrok sak hamya wngya khe ba watwi nobar rok phaiwi nok baimani rokno thangwi tini naidi. Aboni loge loge kisa nukhung jara sukya nukhungni okra thwimani aro bo thangwi chwng chubalai phaikha. Chwng tini puilao no hathai kotorni bising khlaijak thwijakmani takhuk buphang. Sal kwdwkma romwi yakungo kwsa wngwi nai himwi maya bini nogo thangkha. Bono kwbangma giyan buddhi rok swngma rwlaikha, bahai khe bini abo hamnai. Aboni loge loge bini no tei kaisa buyung khlaio chini boya sikla hothat khlaiwi osusto wngwi nai yakung yak maya wngwi thangkha. Khowai tei GB o thangwi borok onek chikitsa khlaijak kha. Hai phano tak phano kaham khe susto wngya kho, yakung bachai manya. Borokno bo chwng bahai khe Kherengbar hospital o twlangwi aro tabuk jehetu physiotherapy khub kaham therapy choli tongo. Thanai vote ni election ni swkang bo aro borok twlangwi Kherengbar twlangwi therapy khlairwi bithi charwi hamwi phaikha. Khub belai kheno kaham. Abono twlangna bagwi bono joto ja nangmani chwng chubanai hinwi bono sai phaikha. A amchaio thanai salnwi saltham romwi watwi tai nobar phaimani yagulo kwbangma buphang rok kwlaiwi tai singkhereng, current, tar, wngya khe pala rok sobaikha. Abono twiwi bo koklam salaikha. Logi logi no singkhereng ni department, power department ni borok rok thangwi, contractor rok thangwi, tini motamoti ordek bono line rwmankha. Tak phano Mohonbari bo kono rokom tini simi cholikha. Twi mani ya borok tabuk twijakma ni pore Mohonbari chwngkha, twijakma joto chwngya kho. Aboni yagulo yango Matia, Dosgoria, Masinikhor, yango Phagramphang, ayang digi o current tak phano thangya kho. Hai phano chwng sawi, chwng motamoti khwnani simi twi, gari bai twi borokno para para chwng rijaknai. Aboni loge loge dakti dakti khe current no swnamwi rwna bagwi bo chwng saitok laikha. Aboni yagulo chwng phai sokpai laikha National Highway, 8 number National Highway ni je Dharmanagar, Agartala via Khowai twi je phaimani, abo eto delay wngkha, abo sanani motoliya, onek bongno koimani yagulo phano tak phano paimanya kho, paimani simiya, borokno unscientifically je work je choli tongmani. Bishes kore Twichakma, Mohonbari emon bhabe ha khurkha borok. Mohonbari ni bororok, Twichakmani bororok bahai khe biyang twi age lama kinaro kisa baniya khai chai tongmani abo punya jaga kwrwi kha. Chwng koi din bising chini borok mwnang montri bai salainai bongni kortripokho bai. Aboni pore chwng phaiwi Aisrango phainai aroni mwkhitwng phalnai chini lukurok bai malaiwi aro o TTAADC ni bisingtwi kaisa market stall, open market stall, open market stall swnamwi aroni bororok jaga kwrwini bagwi chini Hejamara wngya khai Kamalghat wngya Agartala o thangwi gari bhara rok khoros khai thunani chanani jaga kwrwi wngwi borok aro bongni manwi rok phalwi ma tongwi. Abono dakti dakti khe ah jaga o stall kaisa tangna bagwi ang bongno kok ri kaphaikha. Aboni yagulono chini takhuk khoroksa tongo, bo khe Sorot Chaudhary BC. Sorot Chaudhary BC ni bisingo kwlaijak chini takhuk Bisram Debbarma boyosko, bo agini simino Nationalist Party depression wngjak, bibhinno bini somosya tongo, bwsa accident wngwi nai khub dera obostha kwlaijak. Hai phano bo thwijakha. Miya chini borom gwnang montri bono chubakha. ja manmani, tini ang bo hai kheno ja manmani bono kisa misa chubai phaikha. Aswk kwbang ya phan ja manmani kisa misa chubai phaimani abono jotono se kok kotor. Aboni bagwi lukurokno abono ang koina muchungo. Chini bororok jokhon watwi pamtwi nobar kothor kwlaiwi ba lama hama behal mane chaya sukya wng tongmani jorao chwng jotono tamo chini block committee wngthung, tamo primary committee wngthung, tamo regional committee wngthung, tamo TWYTF jotono saktharwi nongkhorlainani bata hwnwi ang kha khlaikha. Aboni bagwi joto borokno kami kami kasawi miyang jermo kwbangma kamio thangkha, kwbangma thaio thangkha. Omo hai khe chwng sal brum brum sal potino public ni subida ni bagwi chwng ma nongkhorlainai, je kotripokho bai chwng kok ma sanai, wngkha se chwngno tabuk rajya sarkar chini Tiprasa amchaio borok sak nangya wng tongo jora, hai phano chwng jara protinidhi wngnairok, jara leader wngnairok chwng sak ma tharnai, ma sak tharlainai. Hai khe chwng bwskango public chwngno je samungo rohormani, o samungno chwng khlai mana twi khe chwng lama, hukbar, ba nwtwi tei chwngkhreng abo jeno jothari mane jorani bisingtwi mana twi chwng bongno chwng chubana bagwi chwng sak thar. Sir, VC election tabuk bwskango je Supreme Court ni hoite je sajak tongmani abo VC election o dang no. VC election to khainani dorkar, Supreme Court already order rimani no. Kintu state government kaisa affidavit wngkha khe holotnama borok rikha. Supreme Court no saka chwng ADC general election bai chwng khaimaliya, due to jehetu 28 ta ADC elect wngkha kendro, 587 ta wngkha village committee, ek loge khaikha hwnkhe borokni somosya tongo hinwi borok affidavit khaiwi June ni 26 ta ni bising pairinani borok kok rijak. Kintu belai khe kwpal haimani kok je rajya sarkar tabuk haini hai borok kaisa thangwi Supreme Court no tai khe affidavit khai borok kaisa appeal khlaikha na. Chwng o jorao chwng village committee election khaimiya, karon kwbangma BJP ni netarok nok huk yakarwi bujok butok nok huk sokjagwi kharwi ma tongkha aro nirapota ni obab. O kok sa. Bwswk lachima singjani kok. Sir, abo tabuk jora Tripura o kunu elaka o kebo bui togwi nok sokjakma kunu proman kwrwi. Sudhumatro magna charani bagwi norok nukbai khna. Tamni bono o Agartala ni o Khejur Bagan gana o aro je tak je tongmani ba abo center tamni bono, ha? Bhagat Singh. Bhagat Singh o thangwi aro tonglaio bongni netarok. Pistol rok manjago. Nirapotta kwrwi hinwi sao, nirapotta tongo kwrwi hinwi sao, yang khe pistol manjago. Aboni loge loge aro khai tam choli tong tabuk, contractor ni banijyo choli tongo. Nigu party ni banijyo choli tongo. Omo kunu ekta kunu kok wngwi manba. Oro khai kironi thango. Oro sa tabuk porjonto kunu elaka o kunu BJP ni kunu leader rok tabuk phano kunu bujak tokjak nok huk sokjak kwrwi. Nwng amsuk jora hwnkhe ba rashtrapati sason ni phano chuk thang kha ble. Hwnkhe sir nini amchaini BJP ni neta rok khe tabuk nogo da naki Bhagat Singh o da tongkho? Oneke Bhagat Singh o tongo, oneke Nokbara tongo, onek Aram Ayas o tongo, nuk ble kwbangma. Abar bong nogo hwnkhe tamo TSR, CRP, hopung sapung besra rok watwi pamtwi mwrwklai tongo. Chini takhuk Mongol ni bwskango birat TSR bai hopung sapung. Vice chairman oroni chini takhuk tamni bono wngkani, Nihar, ang bono saka, ano phone khe dara phai, tangwi phaimani wngnai. Tamni aro nini duty nangnai. Indrajit no sok phaidi, Binod no sok phaidi. Police chirodin keboni logi tong, ang logi bo tongya, ni logi bo tong. Chirodini no government tongnai de nwng. Hingke abotwi rok ani elaka o ang moso, tao porjonto kunu gothona kwrwi, kunu hamya gothona kwrwi. Borongso borok chwngno kwbangma chini workers rokno bektigoto babe, politically babe jolijagwi chwngno mitha mamla case khlaikha. Aboni yagulo phano chwng sojjo khai tongo. Borok bujiya wngwi mano, chwng bujinai. Chwng tang borok bai baksa wngnai ba. Borok bai, borok tabuk je borok chwngno case rwnai, je borokno case rwna bagwi romwi tongnai, amtwi borok pun sikok se manjagwi tabuk bichar khaijak tongna para rogo. Chwng bumung sagraliya sanai jora kaisa o. Aboni bagwi ang jotono koinai, Rajya Sarkar bo koinai, VC election dakti khaidi. VC election bagwi jotto party no ek wngdi. Karon VC election jodi khaijakya khai, Tiprasa elaka tai chwng unnoti khlaimaya. Chini koti koti rang kiphilwi thanai, koti koti rang oro nosto wngnai, koti koti rang development khainani je phaimani, abo amla rokni bukhugo thangphuru. Aboni bagwi village VC election dakti dakti khaina bagwi Rajya Sarkarno chwng onurodh khaio, norok tai Supreme Court o case khaina ta thangdi, norok wngkhai nasa harijak. 28 bo harinai, tabuk bo harijak. Chwng le 26 o jidikha, 28 bo jidinai, abo se paithak.